Y bueno amigos, aquí estamos en The Battle Cats. A ver, que quiero, como que quiero hacer la miniatura. Ahí está. Adiós, pincel. Y pues no me quedé aquí atascado en una cosa, sino que quiero hacer un spoiler. Un video, por lo menos, porque yo ya me quiero pasar esto de The Battle Cats. Y la verdad, me quiero pasar The Battle Cats. Y no, hice un corte muy largo para hacer eso. Pues están viendo en la miniatura del video. Creo que esto me lo puedo pasar con mi mega rara Bars. ¿Y cómo conseguiste muchas vistas? No pagué ni nada. Ahí en el Tragagatos encontré el Tragagatos. Aunque no fui tan... casi más o menos toda afortunada con eso del Tragagatos. Ya que el principio de 777 es como recetita. Luego me pasó 77 con un cerezo gato. Un cerezo gato. Creo que en eso se convierte el dúo vaina o algo así. En una cerveza. Una cereza. Los gatos que yo les recomiendo aquí son la gata presumida al nivel 4, al mini gato valiente en nivel 12, al gato flor no recomiendo, el gato tostadora, al gato vándalo, al gato valiente, gato muro y a mismo Neko. Y dejaron a mis gatos atascados ahí. Los dejan no quise. Quise. Y por esa razón conseguí un mega raro. ¿Verdad, mami? Que con el Tragagatos conseguí un mega raro. Y me lo dio en el 100%. Se me hizo todo con los mega raros. El que tiene un mega raro llamado Pars, ya sacaron el primero. Ya después del segundo me tocó un mega raro. No tengo que esperar mucho, nada más esperar 2 tiraditas y ya pumba. Ahora nuestra gatita preciosa. La gatita preciosa. Y no puedo ver cuánto. Tengo 3 minutos apenas. Con 59 segundos. Ya con 4 minutos. En 4 minutos. Que se me salen los gatos, digo, los gallos. Ay. Y los gatos que estoy recomendando son los que estoy usando ahorita. Ay, es que no lo tenía que sacar. Ay. Ven acá porque es veloz. Rápido, gato, vándalo. Bueno, ya pa' qué. Ya pa' qué. Vamos a mejorar nuestros gatitos un poquito.
Miren, aquí tengo un mega raro llamado Barces. No está tan caro. Comparando a que yo tengo un gato llamado Gato Pugo. Que mi mamá pensó que le dije gato bobo. ¡Hala! ¡Supervivencia! Se ha metido a lleno en la moneda. Los juguetes parece divertido. Unidad muy barata que puede sobrevivir a un golpe mortal. Algo así que miren, qué tan barato. Gato sin cinturón negro. A ver, déjenme paso un brote. A ver, ¿qué pasa? Bueno, esto de etapas de leyenda se me está complicando. Ya tengo nueva leyenda. ¡Madre mía! No. Este es el equipo. Este es el equipo duramente contra las cosas difíciles. ¿Y por qué digo que son anti cosas difíciles? Les dije que este es un equipo anticosas difíciles. Y ustedes no me creyeron porque aquí estoy en un campo melancólico. Que yo hice. Ya que Knuckles se tomó el alcohol, Knuckles. Y pues el castillo de Joaquín contenía agua con alcohol. Madre mía, pobrecito Knuckles. Creo que lo tendré que llevar al doctor al pobrecito Knuckles. Like, suscríbanse o si no lloraré. Y eso que es un campo muy bonito. Como para hacer melancólico, le puse melancólico. Digo que el rey me amenaza si pierden uno de estos. Si pierden uno de estos me acusa. Ok, amigos, yo preparé todo y por eso que aquí en campo, en el campo melancólico, no parece haber mucho ruido, digamos. Alemania, luego hago un video a continuación del anterior. A ver. Alemania. Vamos, Alemania. Construcción de cerveza. Mi papi se chupa la cerveza. Creo que voy a hablar con el y me dijo que ve mi nuevo video.
Puede que termine jugando fuera de cama con mi prima. De hecho, puede. Y les digo, este equipo es realmente contra los enemigos más difíciles de combatir. Y por ejemplo, ya ven ahí en España que se me complicó con el señor Foca Roja. Y nada, ni siquiera se me complica. Al pingüino, no me toque los pies. Son los pingüinos de Madagascar. A ver, pues son los gallos. No los gatos. En serio se me quiere complicar mucho esto de Alemania. Ahí está. Y si no más, queda así en el siguiente. Bye.